اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم. Къатынлар иманлы болса, уьюнде берекет бола. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Къуран охулагъан уьйде берекет кёп болур», — деп айтгъан. Къуран охулагъан уьйде, къызлар. Къуран охулагъан уьйню берекети кёп бола. Шонда ризкъы кёп бола, яхшылыкъ кёп бола. А Къуран охулмайгъан уьй къарангы къабур йимикдир деп айтгъан. О уьй берекетсиз уьйдюр. Шайтан, жин болагъан, онда яманлыкъ болагъан уьй бола деп айтгъан. О саялы яшлар иманлы болса, гьатта дюньяда берекет гёресиз, берекетли уьй бола. Ахыратда да ата-анасыны балалары Къуран охуй буса, намаз къыла буса, онда къыйынлыкъ ёкъ. Нече уллу гюнагьы бар буса, сени балаларынг намаз къыла деп гечип къоя. Эгер олар намаз къылмай буса, о балаланы ким булан къоюп гелгенсен сен мунда? Не Къуран билмей, не намазны билмей, не Аллагьны билмей деп, огъар уллу таякълар бола. Англадынгмы? Азап бола ата-анасына. Алда айтылгъандыр, бир пайхаммар бара болгъан, не бир юртдан табула чыгъып, бир къабурну къырыйына оьтюп барагъанда къараса, о къабурдагъы азапны айтып битирип болмай болгъан деп айта. Бек тамаша да болуп, Аллагьгъа йылама да йылап, о пайхаммар гетген деп айта. Бир 10 йыллардан сонг гелсе, о къабурну ичинде ниъматдан кёп зат бар. Бу йыгъылып барып: «Аллагьым, бу не аламатдыр? Муну азапны эби-баву ёкъ эди. А къайтып гелгенде муну ниъматны эби-баву ёкъ. Не себеп бар?» — деп, Аллагьу Таала малайикни йиберип билдирди деп айта. Шо бир айлы къатында къалып гетген эди дюньядан шо гиши. Шону дин этмеген гиши эди. Уллу азаплар бар эди шогъар деп айта. Шо баласын, шо анасы шону мадрасагъа йиберди Къуран охутмагъа. Шо мадраса бисмилланы айтгъанда, я, китапда бар чы, пайхаммарны гьадиси бар. Муаллим бисмилланы айтгъанда, о яш да бисмилланы оьзюню арты, муаллим арты булан айтгъан заманда Аллагьу Таала дёрт гишини жагьаннамдан азат эте деп айта. Бараат эте дей. Муаллимге де, охуйгъан къызгъа да, о яшны атасына, анасына да. Ана шо бисмилланы айтагъан, мени каламымны эсгереген баласы бар туруп, мен шону атасына азап берип болмайман деп айтгъан Аллагьу Таала, уяламан деп айтгъан. Гёрдюнг, шо саялы болгъан. Бу бир дагъы да бар, бир мунафикъ гиши болгъан, динге инанмайгъан. Динге, яхшы тынглагъыз. А бу къатыны иманлы къатын болгъан. Гьар иш этемиз, алып да, бисмиллагьир рагьманир рагьим. А бу ачда сибирткени аламыса, бисмилла, къашыкъны аламыса, бисмилла, къазанны аламыса, бисмилла, тастымал тутамыса, бисмилла, эшик ачамыса, бисмилла деп турагъан къатынлар бола алдын гери. Гьалда болма герек олар къатынлар арасында. Гьар заманда Аллагьны валилери бола, эргишилени де, къатынланы да арасында. Я, эри бираз байлыгъы да бар, арив тюкени де бар, состояниясы да бар, бир кёп затдан гьайы болмайгъан адам бола чы. Я, алмадым шуну бисмилласындан да, Аллагьындан да, бу инанмайгъан адам болгъан экен бугъар. Дагъы бугъар баягъы тюкенден яхшы гелген акъчаны магъа, шу къатын, шуну сал бир ерге деп айта. Мен сени бир абур этермен, бисмилланы кёмек этмегенни гёрсетемен сагъа деп. Ана бисмиллагьир рагьманир рагьим деп алып, ястыгъыны тюбюне барып, бисмиллагьир рагьманир рагьим деп салды деп айта. Буну салгъанда салып къойду дей, къатынны хантав болма къоюп, тайма къоюп, къап деп барып, шуну къайтарып ерине салып, гетди дей тюкенине. А тюкени бар бираз арида, юртну ортасында, бираз арида кёл бар сиздеги йимик, уллу. Алып барып, барып шу кёлге ачувундан ташлады деп айта, къатынгъа ачувундан. Муна сагъа бисмилла деп. Ташлайды, гелип ичине де, баягъы оьзюню сатывун эте. Бир вакъти тюш болуп турагъан заманда къараса, бир балыкъ тутагъан балыкъчы бир уллу балыкъны тутуп геле. Ипсиз тамагъы геле о балыкъгъа. Чабып айта ёлдашына: «Бар, бар, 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 балыкъны сатмаймы экен?» — деп айта. Чабып бара, сатмаймы? «Валлагь, сатаман». Нече шунча алып айтып, бары да акъчасын берип ала бар. Арив балыкъ, уллу балыкъ, оьзю сюеген балыкъ. Алып барып, ма къатын гишиге беригиз, бар къатынгъа бер, аш этсин. Бара къатын баягъы салып столгъа, бисмиллагьир рагьманир рагьим. Ачса, ичинден тумайып чыгъып геле. Алып жувуп барып, орда алып барып ястыгъыны тюбюне, о алда эри бир геле, салып къоя. Гьали де аш этип, ашап, бары да арив, эр-къатын иш биле тургъан заман, гьали буну биябур этип, оьзюню пасыкъ этме сюе гьали бу. Яни, къатын баягъы шо тумайыгъынгны бер гьали. Шу бар акъча берме герек, балыкъгъа не де бар деп айта о. Бисмиллагьир рагьманир рагьим, бисмиллагьир рагьманир рагьим, къоллап берген заман къарап туруп, ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь. Иман шагьадат гелтирди деп айта. Иман яхшы зат, иман талайлы эте, насипли эте. Иманлы адамны къылыгъы да гьар заты арив бола. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан, бир муъминде болагъан эки зат бар деп айта. Герти муъмин чомартлыкъда, арив къылыкъда деп айтгъан. Арив къылыкъ. Муъмин гишини ичинде чомартлыкъ бола, арив къылыкъ бола. Уллу адамгъа бажив деп, уллу агъавгъа агъав деп, яшлагъа рагьмулу бола, уллугъа рагьмулу бола, эрине рагьмулу бола, къызардашларына, балаларына да рагьмулу. Рагьму гире, иман гирген заманда рагьму гире. Имансызлыкъ гирген заманда, Аллагь сакъласын, ол бир йылан йимик бола. Ону къаба, хоншусун юта, элин юта, бирисин юта, шолай бола. Бир акъарап йимик, йылан йимик бола. О саялы имансыз болувдан Аллагь сакъласын, я Аллагь. Къуран да билип, Аллагьгъа да айланып, Пайхаммарны да кёп сююп, арив Пайхаммарны ёлун да тутуп, иман ёлунда беш намазын да къылып тургъан къатынгиши, шо къатынгиши будалакълардан бола, Аллагьны валилеринден бола о къатынгиши. Шо 40 будалакълардан бола, эргишилерден, 40 къатынлардан да бола, будалакълардан да бола. 40 будалакълардан да бола деп айта. Абдулкъадир Гиланини макъамы уллу макъам деп айта. Затда, Караматул Авлия деген китапда, Юсуфунда бар. Шо Абдулкъадир Гиланини макъамында о оьлгенлени тиргизип болагъан макъам, уллу макъам. Дюньягъа белгили чи Абдулкъадир. Шону макъамында къатынгиши де бола бир-бир ерде деп айта. Къатынгиши де бола деп айта. Олар бир мисал да гелтире. Жунайдул Багъдади де, Сиддикъ Сакъати де бир шайыхлар болгъан, бири агъасы болгъан, билесиз. Англаймысыз? Бирче Багъдатда болгъан булар. Багъдатда Дажлат деген уллу оьзен бар. Дажлат деген оьзен бар. Бу Дажлатда о вакътиде бир муаллим, сени, масала, сени Расулунг, билмем, сени билмем, охута кёп яшын, гьали кёп бирев болмай эди о вакъти, илму артмагъан вакъти. Агъачлардан да ары этилген гюн. Бу бир къатынгишини биргине бир уланы болгъан. О къатын улан, баягъы о да артында гьар гюн Къуран охума гелегенде, муаллим айта болгъан: «Варе, варе, шу сувгъа тюшюп къалма, астаракъ гел», — деп айта болгъан. Бир гюн хабар геле, о яш оьтюп батып къалды деп. Баягъы биргине бир баласы не этегенин де билмей бу, шо заманда бара деп айта, Сиддикъ Сакъатигъа бара о алим гиши, яшлы болуп къалгъан. Болмагъанда, ёра, бирисин алайыкъ гьали, Жунайдул Багъдади уллу чу, ону да ала, Сиддикъ Сакъати, экиси де булар, уьчюсю де къатынгишиге бара зат этмеге, сёйлемеге. Геле къатынгишиге, ай, сабурлукъдан сёйлей, Аллагьны иманындан, къыямат гюнден, ахырдан, ай, сабурлукъда болагъан даражалардан сёйлей. Я, къадилер, кёп сёйлей турасыз, дей о къатынгиши. Я, айтыгъыз гьали, не сюесиз, деп айта. Я, не сюе, сени уланынг биринг сувгъа батып къалгъан, деп айта. Аллагьу Таала олай ишни этмес, деп айта. Затгъа бара. Нечик этмей, этип болуп турамы, деп айта. Этмес. Къайда этген? О, шо ерде этген. Юрю, гётерип барайыкъ. Устазлар чы булар. Энни караматын гёрсетмесе де, бу къатын барып, къайда батды? Шу, къайда? Шо ерде, шо ерде. Гьей, Мугьаммат, деп айтгъан. Ва Мугьаммат, неге геч къала турасан? Мугьаммат, чыкъ, деп айта. Вай анам, деп чыгъып геле сувну ичинден. Чыгъып геле. Агьа, юрю, уьйге барайыкъ, бу къадилени къой, деп айта. Бу къадилени къой. Гьали баягъы, Жунайдул Багъдади, бу Сиддикъ Сакъати бир-бирине къарап, бу не затдыр, деп айта. Баягъы айта, къатынларыбызда лап уллу даражада бир адам бола, ону ордеги макъам бар чы. Онда токътагъан бу къатын болмагъа герек. О бизге гелеген бары да пайыз да, нур да шо къатындан да бола геле буса ярай деп айта. Ондан да бола геле, шундан да бола геле буса ярай деп айта. Ону йимик Аллагьу Тааланы алдында къатынгиши де, эргиши де тенг. Ерде шариатда къатынгиши эргишиге зат этме герек, абур этме герек. Къатынгиши имам болуп бола, устаз болуп бола, бир-бир ерлерде къатынлар, الرجال قوامون على النساء, эргишилер къатынланы да юрюте, олар оьрде деп айта Аллагьу Таала. Дюр буса да, дюр буса да, сыйлылыкъда, ахыратда олар дагъы да артыкъ болуп да бола. Хадижатул Кубра нечесе эргишилер, минглер булан эргишилерден тутагъан эргиши болгъан. Хадижатул Кубра пайхаммарны агьлюсю, Расулуллагь пайхаммар болагъанын билгенде, ону алып, ону алгъан заманда малын да харжлагъан, савлугъун да харжлагъан, шо 3 йылгъа шонда тавгъа сыйындыргъан заманда сатыв-алыв этмей де, шонда жанын да берген. Бары да пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа къаравуллар да салып, пайхаммаргъа тийме къоймай сакълап турагъан адам болгъан.